Rimchaksoa ripengrang gitalgipa video-na, indakemna angni bimungan Jelair K Sangma ong·a, indakemna ma·sirabo gital manderang channel-ko J Sangma Garo TV, indakemna da·alni video-de anga saksa ga·sugipa namen popular ong·gipa chik YouTuber-ko anga grongrika, namen kusi ong·beaha, indakemna na·simangna da·o video joljol mesokanggen, jean Rangsa TV official channel-ni owner ong·achim. Na·simang ma·sijaode anga ia video description-o anga link on·gen, indakemna na·simang bini channel-ni member ong·kuja ong·ode, na·simang re·angemna bini channel-koba subscribe ka·e dakchakatbo. Indakemna namen chinga an·soengaha, chingni an·senganirangko na·simang nikna gita man·gen. Aro an·ching ia channel-ni member sakantina aro gitalgipa manderangna biara channel-ni gimin maiko aganachim na·simang name knabo, bia gitok saani gimin bia name dake aganna man·jaha. Indakemna video-ko da·o joljol nina hai. Ian chinga da·o re·angjok. Ia gital agana man·jaenga. Chinga school-ni jaro. Kawai mana namen kusto ong·a. YouTube ong·a, YouTuber ong·a. Na·simang namen channel-ko Hi, hello. Aro anga ia chipani mikkangoni specifically about tree. Ia tree-ko ia. Anga ia aro biaprangan. Gario re·bamitingosan anga dikdiksa bisong baksa an·sengbaijok. Haida namen ga·sue an·sengnaba dongachim, na·simangna mesokatna man·naba dongachim. Indiba bia somoi man·jaha. Ripengrang chingade namen an·sengaha, na·simangba an·sengna sikachimba, an·sengna sika ong·ode re·barimbo. An·sengna gita man·gen an·ching. Dakemna chinga gario re·bagenchimoba chingade an·sengaijok. Dakemna chingni an·senganirangko na·simang maidake nika. Comment ka·nade gualnabe, subscribe dake ka·taibo aro like ka·nade gualnabe ne. Sir nang·koba namen mittelbea, nang·koba grongrikemingna namen kusi ong·jok. Dakemna na·aba video-ko niksoa ong·ode like ka·atgen ine anga ka·donga. Mittela sakantikon video-ko bon·e nina, dakemna changsatai gitalgipa video niktaigen. Sakantinan, bye bye.